atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsimanullu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortut siuliat immikkoortunik 13-ineersoq. Atuakkat pingajuat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuaasoq Karla Davidsen. Atuakkiortua Otto Sandgreen ima aallarniuteqarpoq. Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat atuakkami uani naasussanngorpakka, kinguaassiornermikkut oqaluttuassartaat amerliartuinnaraluartut. Taakkuninngalu oqaluttuarinninnera atuakkami uani naggataarnialerakku atuakkami siullermi tullianilu pisarsimalusulersaarutinik ilisarsillutik unnersiorsimasut aammali maqaasisaqarsimasut assut eqqarsaatigaakka. Uani atuakkat pingajuanni unnersioqqissinnaatissanerlugit maqaasiunnaarsisimassanerlugillu eqqarsaatigalugu. Eqqarsaatigaakka aalajangiisuutinnagilli. Taakkuninnga allaatiginnillunga aallartikkamali qaratsama pingaartinnerusimasai soorunami tunngaviginiarakkit. Siulliillu allattaasitoqqamik allagaammata assigiissitserusulerlunga una aamma taamaalivara. Aallaqqaasiut. Inuit eqqaamallaqqissorsuit Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuani pisimasulersaarnerit qanoq ingerlanerat nalorninngilluaraat aammali ataasiakkaannguanik eqqaamalluanngitsoqartarmat taakku pinerullugit eqqaasitsissutilioqqaarnialerpunga naatsunnguamik. Atuakkat pingajuata uuma imarisaanut assigiinngitsunut isissutaasutut isumaqarfigisannik. Aappariinukua Angerla Angerlasinalu tassaligooq imminnut asagaluarneq qitorniorluarsimasut amerlangaaramik siuleqarsimanngitsunik kinguleqarnissaallu ilimananngilluinnartumik, tassami 14-inik qitorneqaramik asulu pikkorissimaqineramik naleqqiiginnartarsimanerlutilluunniit angutit arnallu amerlaqatigiikkillutik, tamarmik arfineq-marluk. Atuakkami itsimi takuinnariaagaluartut maani ilannguteqqinnialerpakka angajullerneerlugit arnartaallu ungaluusertarlugit. Maleqqia, Peqqissunnguaq, Unatsiaq, Nortu, Masauna, Niviaq, Mikki, Paneeraq, Ornavia, Panneeraq, Qaarneq, Aleqatsiaq, Anguteq aamma Ivalu. Taakkunannga angisoortaasimapput Maleqqia Unatsiarlu. Immikkullu allaassuteqarput Niviaq, uia Jalimi, taassuma nujai malunnartumik qeqarnerusimagamik, kiisalu Qaarneq, taannagooq tumartiterujussimagami. Aamma Paneeraq ajoquteqalaarpoq. Panneeqqallu niui ataasiaratik ilaarutigalugit illarfigisarpaat sissangalluarmat. Namminerli oqaatigisarpai nioqarluni majuffasinik. Nunarput tamakkiusarlugu ilaatigullu nunatta avataa siammarfigisimallugu taamaallutik nunaqqatigiilersimapput amerlanersaat illoqarfimmi Nuussuarmi. Taava isumaqatigiipput katersoqatigiittarumallutik, oqaluttuaqattaattarumallutik meeraanilersaartarlutillu. Tamatumalu kingorna qanoq atugaqarsimanerminnik nalaataqarsimanerminnillu eqqartuisarumallutik. Taamaaliorput. Angajullersaminni Maleqqiami katersuuteqqaarput tamakkersimanatilli. Taamani uku ilaginngilaat Nortu, Mikki, Ornavia Anguterlu. Tupiginngitsuugassaanngitsumik amigaatigisatik taakku assut maqaasivaat. Taava qatanngutigiit ilaat ilungersulerput maqaasisatik taakku sumiiffissiniarniarlugit. Iluatsitsipput. Taamaallaat ataaseq angutinit nukarlersaasoq Anguteq katersoqatigiittarnernut taakkununnga anngutinngisaannarpoq. Tassa tunumiitilluni toqusimagami. Ilatik sumiiffissisimallugit Nortu taavalu Niviap uia Jalimi Maleqqiakkunniinnerup kingunitsiannguaq toqusoq kisiisa amigaatigalugit tikerarmatali katersuuttaleramik inugasaartaqaat, tamassa ilaat ukioqqortusillarlutik. Aamakkuali nukarliusut qiimmaruttortut, nukineruttortut sulillualeruttulersullu. Ilaat imaannaanngitsunik naapitaqarsimapput, atugaqarsimapput, soqutiginartorsisimapput. Ilaat inuussusermi nalaanneqartutut, ilaannik inooqatigiinnermi aserorterisunik taaneqarsinnaasunik artorsaateqartarsimaqaat. Aappanittarnerminni angutitaat nuliarlutik arnartaallu uinillutik nalinginnaasumik misigisassanit anginerusunik siumuisarsimapput. Aappaninnikkut inoqutiginngornerup nassatarisartagaanik. Assersuutitut ataaseq taassavara. Nortu qallunaamik nuliarsimavoq, taamalu nunatsinni misigisassanit annertunerusunik tusagaqarluni, silaa allisutut illuni. Aalajangersimagamik angajullernaarlutik ineroorsaartarumallutik tamanna sapinngisaminnik malinniarsimavaat pisariaqartilluinnartillugu saneqquttaraluarlugu. Soorlu peqqissunnguaq aggersaasinnaannginnerarpoq illuni mikimmat tamaasa ataatsikkut inissaqartinnginnamigit, aammalu imigassamik pisinngisaannarami tamatuminnga ineroorsaarutissaqarani. Peqqissunnguarlu uininngisaannarsimavoq. Taamatut Aleqatsiaq, angutit nukarlersaata tullia, Maleqqiakkut qaaqqusimmata kingullersaalluni isertoq oqaluttuareersimavoq piffissamut allamut utaqqeqqissinnaannginnamigooq. Anguterlu aallaqqaammut sumiussarsimanngisartik tassa takoqqinngisaannarpaat. Sunaaffali inuunermini misigisami ilaannik allaatigisaqarsimavoq, taakkulu nassuussarsiarigamikkik atuarlugit oqaluttuartissimavaat. Taamaalillutik Maleqqiakkut aappassaaneerlutik katersuutsitsisariaqarsimapput. Angajullernaarnerminni suli allanik pisussaqaraluartoq. Taamaaliornissamut assigiinngitsunik pissuteqarsimapput aallaqqaasiumi uani eqqartortariaqanngisannik. Taamanerpiarlu ineroorsaarnissamut tullinnguussimapput Qaarnikkut. Aallartitsiareersimappummi misigisalikkersaarlutik. Tassa Qaarnerup nulia Amaannaq, Tunumiu, nannup neqimernanik nassuussarsiarisimasaminik nassarsimavoq. Aperineqariaramilu nunagisaminni nanoqartarneranik ataatami milorlugu nannunnera oqaluttuarisimavaa. Neriorsuillunilu kingorna nanulersaaqqikkumaarluni nuanninngilluinnartorsuarminngooq. Tassa atuakkap siulliup aappaatalu anginerusukkut imarisaat. Kapitali siulleq, Qaarnikkunni. Taamaallutik Nortukkunnik akunnittarfimmi nunami naapitsinerminni unnullu taanna avissaannginnerminni Nortu aperisimavoq imaluunniit kissaatigisaqarsimavoq erinarsuummik atueqatigiissinnaannginnersut. Sunaaffa ataasiinnaanngitsup kissaataa eqqorlugu. Taava seqineq unnummi Qaarnikkunngooq imminni atortagannaavat erinarsuutigisimavaat. Amaannaq appittuliullugu. Nortukkut allallumi assut nuannarisaannik. Kingunerilermat Panneeraq nulianilu Mikannguaq imminniititsisussanngoriaramik qatanngutigiinnerminnut aappaqarnermikkullu inoqutiginngorsimanerminnut tunngatinniakkaminnik taalliorsimapput miserratigineqarsinnaanngitsumik assut nuannarisaannik. Taava naapeqatigiittarnitik erinarsornermik ilaqartittalersimavaat ilaanni aallaqqaatigitittarlugu ilaannili maanaannakkut akunniliuttakkaminnik. Qaarnikkut illoqarput aallaqqaammut imminnuinnaq naammatitaasimalluni angigisassaasimanngiinnartumik. Pingasunilli qitornaqariaramik illortik angeqqatigingajalluinnagaanik allisimavaat siumullu iseqarsimarpalullutik init marluk anginersaasullu imminnut uiguleriississimavaat. Akornat silittumik ammanilik matoqarani kusanarluartumik saagoqartoq pisariaqartitsineq malillugu singittartumik taamaalilluni ininik taakkuninnga immikkoortitsisarluni. Taamaakkaluartoq oqaatigineqarsinnaanngilaq isertut naammattorsuarmik inissaqarnerarlugit. Qungujunneq naammagittarnerlu ilisarisimalluarnerlu sakkuliullugit tamarmik inissippummi inissilluarput. Nipitunani oqaluttuarpalaaq ilaanni illarasaarnernik ilaaruminartunik akulik tusaajuminarluni. Aasaq pisimasunut peqqissunullu suliassaaleqiffiusimanngeqisoq qaangiussimavoq. Assigiinngitsualuppassuarnik ulluinnarsiutaanerusunik pisimasoqarfiusimavoq. Nalunanngillat ilaat silamiilluartarsimasut, palillaqqissortaat seqinersiutinik issaqartarsimasut Isaasa Killingi avataatungaat palinneqannginnerusut suli malunnarlutik. Takorniunnerat nuannerluinnarpoq. Ilami taamatut katerisimaartarnerannit qaammatit arlalinngoramik. Aasaanera katerisimaarfigineq ajorpaat, ukiorsiutissaminnik sunik ajornanngissinnaasunik piliniarfigisaramikku, quiminni tiguinnariaatissaminnik. Taamaariarmat isaasut ilaat assaannaanngillat. Nalunngilluaraluarlugit imannak ajorsaateqartoqanngitsut taamaattorli ilaanneeriarlutik illigukkussisoqartarpoq. Maluginartumik unnuk taanna qaarnikkunnukartut nassartiterput. Oqaasertalerlugu oqaatigineq ajorpaat. Malugisimasutulli ittarput qaarnertartik inoqutaalumi isumagissallugu pisariaqarnerusartoq. Allaanavianngitsumik timimigut ajoquteqarnera pillugu. Oqaatigereersimasattummi tumartiterujussimammat. Niuata illua peqingalaarluni taliatalu illua tikkungaannarluni. Unali inua nalligineqarusunngikkaluaqaaq, timini meeraanermini nappaammik pissuteqartumik taamaalisimasoq ima sungiusimatigigamiuk akornutiginngilluinnarlugu pisassarsiorunnaarneq ajorluni. Taamaallaat oqimaappallaartulerineq ajorpoq. Aatsaat taamaattumik takunnguarnatik ivalortartik ilaminnit allanit alutornerugaat malunnarpoq. Tassalu pissutaa nassalluarsimammat. Angajoqqaanngussamaartullumi ajornaqaat qanoq oqaatigisariaqarnerput. Tulluusimaarpalupput. Ajugaasimaarpalupput. Taamaalersimanerminnik sunnerneqarsimanerat oqaasertassaaleqisunnarpoq. Iserluaritsi tikilluaritsilu, alianaaqaasi. Qaarneq immiaaqqamik kuisisimalluni tikilluaqqusivoq. Nuliaralu isumaqatigiissimavugut marluullunuk oqaluttuarniarluta. Pisarnitsitulli soorunami kimulluunniit akulliinissaq ammavoq. Mamarisannillu nuliara igammat qalareerlunilu saarullittuukkallarta. Illiginermik allamik tamussernaveersaarama tamassa nuaga iigalualernarpoq. Amaannaq niuseriallarami ajornaqaammi aasiit illinnarput qaallorinnik tiguttallit. Amaannaq inorsaarlunilu puugutarsuaasarsuaq nerriviup qaanut ilillugulu mapperiallaramiuk paarnat soorlulumi tassa anginersiugaannaat. Pisarnermissut nerrisilinnguarput mamarsarluarlutik. Arlaleraartarisimagunarpatit, arlaat oqarpallappoq nalunarani qaarnermut tunngatitamik. Asugoormi. Suu, tamaani kangerluaratta ikerani naammattoorniarlugit sivisunaalerlugulu kiisami uku naammattoorlugit. Suli ilaqqinniarniarlugit aasiit tissukarnarsiartuinnaleriarmat taamaatiinnarakkit. Qassuteqarnermik tamakku ilaannik naatitsinissaq annilaanganartarami kisaataannilluunniit. Taamaattormi pissaqangaatsiarpunga. Ilaat nuliama paqqaartuliassamaarluginngooq suliarigamigit. Ajornaqaaq, kigutaasakka peerallarlakka, kigutaasat uanga paarnartuutigineq sapertarikka. Tigulaarluni taama mamartigisoq paarnat kigutikasii kigutaasat ikkiillu akornannut unerartillugit mamarisat mamarunnaartarput. Asulumi ukua paarnat kigutaat ujaqqatut manngertigigamik amerlanermillu piiaruminaattarlutik. Akunniliullugu illarpaluttaraat. Taamaalluni qaqqisaarpallappoq. Sunaaffa natseq. Taanna Paneeqqap uia. Eqqaamasarput avanigooq Upernaviup eqqaamiuusimasoq. Nalunagu nunguussaanaviarnanga aqqarnermik saannileraluarpunga, illarlunilu pilerpoq. Ingerlaannarlu nangilluni. Taamaalisoqartillugu qanga pisarsimasunik, pingaartumik meeraanermi pisarsimasunik eqqaasaqannginneq ajornartarpoq. Natseq oqalukkumatuujullunilu oqaluttuarumatuujuvoq, taamaattorli allanik ingiarniaanngisaannarluni. Nipaalu suli Upernavimmiorpalulaartoq nuannequtaatittaramikku sumik oqariartoq allat nipangiimigajuttarput nangitsinissaanik utaqqilerlutik. Ilaanni pakatsisarput. Ilaannili qiimmaammerluarsimariarneraangami Natseq tusaruminartunik oqaluttuartarpoq. Tassami pissanganartunik tamatumanilu nalunanngilaq saanninnerminik kalerriinini allamik uigussaqartikkaa oqaasiisigut kingullertigut ilimatsaammersinneqaramik. Uagut taavani saarulleqannginnatta aalisagartuumaassutigisarpagut kanassut qalerallillu. Saanneriaramaana anaanama ilaanni oqaluttuarisaa eqqaagiga saannillunigooq pullattoorluni ipilluni toqusimasoq. Anaanama isigisimagamiuk nallinnarnerartarpaa namminnerlumi ikioriarsinnaanagu. Taamaalillunilu nipangerpoq. Tusarnaartuili ilimatsareersut nalunanngillat qanoq iliornissaminnik aamma nalunngilluinnarpaat. Erngerlutik paasivaat Natseq pisimasumik taassuminnga ingerlatseqqissasoq kajumissaarneqartariaqartorli. Uangattaarmi taamaalisimasumik soorlu tusarsimasunga saannilluni ipisumik naalliunnartassaqaaq, arlaat oqarpallappoq. Aarimmi aalisaat ninginneqalussinnanngilaq, Natsiup kiivaa. Nunatsinni tamarmi taamaattarsimagunarpoq. Tassa pingaartumik ukiariartornerani inoqarfiit ilaanni ajorsaluffiusarluni. Massakkulluunniit ajorsartunik tusagassaarutigunarpoq. Tassa aamma taamani uangagooq suli inuunngitsunga asimioqarfimmiut ilaat Qoorormiunik taasarunarpai ajorsarujulersimapput silarlukkajunneranigooq pissuteqarnerusumik. Taamaariarmat nallullutik kanissut uukkallu inuussutigilersimavaat ilalumi aamma inuulluutaasarmata. Tassa tamakkutortarlutik aamma akuttusitinneramikkik nalaatsorlunigooq sila qajartorfigissigaluarmat pisassaq ajornarsinerujussimalluni. Taamaalluni anaanama aqqaluaa nallukkiarsimavoq. Qaamanera tamaat nallukkamiuk pisarisimavaa kanassut pingasut Uuarlu ataaseq. Tassalu soorunami arajutsineqarsimanngilaq uutassannguanik tikiussisoq. Aarimmi igaani qalaammisaartalersullu pulaat isertalerput. Uagut taamaattut qammittunik taasarpagut. Aamma uagut taamatut taasarpagut. Pujuigooq qaqortikkaangamik qalattarput qammiffissanngorlutik. Kiana arlaata isumaqatigerpalunnarpaa. Tassa isaalersimapput. Tassalu suallanngitsuugassaanatik. Qaleriarami nerriviup qaanut kuivai. Imaattoq uanga angumeritsiarpakka nerriveqartut niuloqanngitsunik tassa qisumernit salliligaminiussapput. Katillugit annertujaanngortitat. Aalisagartornialernermilu aammalumi neqitornialernermi naqqup qeqqanut ileriarlugu niutsivigineqartarpoq. Anaanaga oqartarpoq ilaat ujaqqanik saattukujunik nerriveqartarnerarlugit tassa illumik iluani. Taava taakku nerrisersimapput kaarujussimanermik assut mamarsarlutik ilaminnillu qaarsillarnerujumanermik nalunanngitsumik assut aqqalasaarlutik. Aatsaanngooq aallartitsiaannarlutik tassami arnannguaq inuusukkunnaarsoq ueqarneranik kinaaneranilluunniit anaanama oqaatiginngilaa qaqqisaartulersimavoq oqarniaasaamillu oqarsimalluni: Saannippunga. Asulugooq qataajaqqeqaluni: Saannippunga. Qaqqissaartorniarlunilu. Kiisagooq qullii uluaasigut kuulerput. Kiisa ilaasa tunuatigut kiasiisa akornisigut pattalerpaat saannissutaa katatsinniaraluarlugu. Taamani ukiaagami aasiit kaperlalereersimaqaaq niuertoqarfimmullu qallunaaqarfimmut nakorsaqarfimmullu qaannamik ullup ilangaatsiarsua ingerlasariaqarluni pingaartumik sermeqarfinnit anisunik sequnnerpassuaqalersimatillugu. Una soqutiginngeqqaaraluarsinnarlugu naalliukkiartuinnartoq takugamikku nerinissartik pukunnissartik kiisa soqutigiunnaarpaalluunniit. Tassami aamma niusat nungummata. Taama suli isersimallutik saannittuat toqqusaaminik pullattuulersimavoq anersaartorniarnera ilungersunarsiartuinnarluni. Taamaalisorlu aniniarlutik isersimasut ilaasa marluk arnannguaq taanna illuanut angerlaassimavaat uiagooq peqanngitsoq. Meerai qianiarujuttuinnaasut. Illuminnut eqqukkaannilu tassa una anersaarluarneq ajulerluni pikittalersimavoq kiinaalu tungujorsiartuinnarluni. Qanoriliorlugu, qanoriliorlugu pisimagaluarpaat ajornaqaarooq. Tassa ipisoorutigiinnarsimavaat. Natseq nipangerpoq. Oqaluasaarnermigullu immut tiguarsimagunarluni tupattutut aalariarpoq. Pilerporlu: Arraa, neriniartusi, mamarsarniartusi tusaasaqarnerlutsilerpassi. Naamik, naamerluinnaq tusaanerlutsinngilatsigut, Peqqissunnguup erseqqissumik nipeqarluni pivaa. Peqqissunnguaq ukiut ingerlanerini malunnartumik inuussutsimivut ataqqinarsuseqariartorsimavoq. Taamatut oqarneq qanoq nassueruminaatsigigaluarpalluunniit. Tamatumunngalu peqataasumik inuppalaarninngorsimavoq, qangaanerusoq inuusunnerugallarami tunuarsimaartarnini taamaatinngikkaluarlugu kisianni ileqqoriunnaariartorsimallugu. Eqqumiiginalaarporlu matumuuna utoqqaliartortilluni qeqqarissiartuinnarsimavoq, nikorfariaasia ukiunut naleqqiullugu nuannaartunarluni, tassa qeqqilluarluni talini tunuminut ilillugit assanilu tigullugit nikorfasarami. Annoraavata kiataa nerutoriarluni talinilu tunuminut ilisimatillugit taleqanngitsutut pisarluni. Tusaanerlutsinngilatsigut aalisagartortartuulluni saanninneq takornartaanngilaq. Aatsaalli tusarnarujoq saannittumik pullattoorluni ipisumik. Qanorli uia tikikkami tupaallatsigiva? Meerannguilu qanoq pippat? Tamatuma kingornatigut qanoq pisoqarsimanera anaanama oqaluttuarinngilaa. Taamaattoq allakkut tusarsimavara kingunerilermat, immaqa aasarmat. Inoqarfimmut allamut nuussimasut, qitornaallugooq taamani pingasuusimasut ataataata aalisartoqqujunnaarsimagai. Tamannali uppernarluanngilaq. Aammali ataataat uummartusimanngilarooq, angajullersaanngooq paniat uinittussanngortorlu silarlussuaraa qajartorluni ajunaarsimalluni. Taama nerigamik, nerigamik puugutaasat atortullu allat piiareersut, kaffimik tiimillu piumasunut amaannaq isersimasut ilaannit ikiorneqarluni kuioraalersoq pulaartitsisuat ittuat Qaarneq pilerpoq: Ajornarli ilissitut misigisartunngitsunga, meeraallunga napparsimaninnik pissuteqartumik qajagisaallunga sernigisaallungalu inuusimagama. Atagu Qaarneq, uatsilaaq, uatsilaaq, eqqaasaqarpunga, panneeraruna akuliuttoq. Eqqaasaqarpunga sisseritunerup ilaanni pisimasumik. Taamaalisorlu Qaarneq qungujuppoq aamma nalunaatsumik eqqaasaqarsimalluni. Oqaluttuareqqullugulu kajumissaarneqarami nangaanngilaq. Aap, kisianni tassa ilumoorpunga oqarama qajagisaallunga sernigisaallungalu inuusimallunga. Kisianni kaffisugara mamaqimmat najorsitsiarallerlanga. Qungujuppoq. Qatanngutillu aappaasalu takusartagartik takoqqippaat. Qaarneruna angut tuattoq imannak salunngikkaluarluni. Tumartorsimalaaraluarluni aalariaasii oqippalupput eqaappalullutillu. Periaasia tamarmi inussiarnerpaluppoq ikiuimatorpalullunilu. Soorlu issialluni qanitarinngisaraluamini pujortarumallersut ikitsiniarlugit aallariarfigisarlugit. Takoreeraluarluguluunniit qaninnerusumiittunit aamma ikitsiniarneqartut. Sigguni kaffisukkaminik mamarilluarsimasaminik masattut kakkissarfimminik allarterpai pilerporlu: Angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuanni nuanneqisumi asanninneqarfiulluinnartumilu ineriartorsimavugut tunngaviatigut tamatta assigiimmik misigisaqarfigisimasatsinnik. Soorluli oqaatigisareeripput pisimasut ilaat ersarinnerusarput ilaallu aangasinnerullutik. Immaqa puigungajassimasat. Pisimasorpassuit ilaat puigugaanani illuatsiarsimagaluartoq Panneeqqap eqqarsaatigigunnagaa sisserinermut tunngasoq, tassa isinnerma ilaat immikkut eqqaamassassartaqarsimasoq. Immaqami oqaatigisinnaavara isinneq taanna killeqarfittut issimasoq. Taamaattumillu uannerpiaq pingaaruteqarsimalluni. Tassa pingasunik ukioqarlunga nappaammik meeqqat nukillaarnerannik taaneqartumik napparsimavunga. Taamani silattorumaataarnertusimanerama pisimasoq taanna eqqaamanngilluinnarpara tusarparali atupiloorsimagiga. Tassami ullumikkullu timikkut ajuteqarninnik tamanna kinguneqarsimavoq. Taava nakkajagineqarnermik tamarmik pitsaanerpaamik piniartarsimavaannga qanoq iliorsinnaanikkut sanngiillisutigisimasannik imaluunniit nukappiaqqanit allanit meerujuunerullunga piumasara itigartinneqaraangat qissasiallunga piumasara piumallugu. Qaarneq taamaalillunilu illariarpoq ima oqaasertalikkaminik: Ilaa ajornaqaaq. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut siuliat immikkoortunit 13-inersoq, atuakkat pingajuat. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuaasoq Karla Davidsen.